Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, wass akini, wass n lǧemɛa, wass akini, wass n lǧemɛa, 30 yennayer neɣ janvier 2026. Uɣaleɣ-awen-id, surfet-iyi, uɣaleɣ-awen-id s yiwet n tḥawact isallen ara d-yawin ɣef terbaɛt n la JSK, akk diɣenni ɣef kra n les phénomènes i nettwali di tamiwin yemxalafen, ama dagi Tizi Wezzu, ama d anda nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad d-twalim akk ayakini. Donc, ass-akini, wass n lǧemɛa 30 yennayer, iɛedda ulac ageffur, ulac ageffur, ulac iṭij complètement, yeḥma cwiya lḥal, kullec iɛedda akken iwata, d ass n lǧemɛa, ur yeqwa ara lɣaci deg iberdan, wid ireyḥen, ireyḥen, ama deg yexxamen-nsen dakini, ama wid yerzan ɣer tudrin. Di tama-s, tarbaɛt n la JSK terza, akken teẓram, ɣer Rraba neɣ Rribaṭ, akken s-qqaren s taɛrabt, di tmurt n Lmerruk, anda tettheggi i temlilit i d-itteddun ass n ssebt akini, d timlilit tis rebɛa i lgrup-ines, lgrup B, i neḍmeɛ, neḍmeɛ, aṭas i ḍemɛen, imahat ad d-terbeḥ dihina, u ad d-tuɣal avec un bon résultat, pourquoi pas. Timlilit, akken teẓram, ad d-tili deg unnar akini, donc, d annar umi qqaren Stade Olympique de Rabat, daki ara d-tili normalement temlilit akini. Les informations i d-iffɣen ɣef lmatch akini, d timlilit ad d-tili mebla ma yella ttawil-nni la VAR, neɣ la vidéo assistant, la vidéo assistance référée, c'est en anglais. La vidéo yettɛawanen imfaragen, ur d-yettili ara wayakini. Donc, d yiwen gar iɣeblan imahat ara icudden ɣer temlilit akini, imi ulac la VAR. En plus de ça, timlilit, imfaragen ara tt-yesselḥun, c'est des Zambiens. C'est des Zambiens i yesselḥan timlilit i terbeḥ terbaɛt akkin n Lmerruk, les FAR, zdat Horoya de Conakry, les Zambiens, dɣa, amek i sen-qqaren, les Guinéens, wten-d aṭas di les arbitres akini i d-yesselḥan timlilit akini, alors ad tt-iqil Rebbi. Espérons que ur xeddɛen ara la JSK s les mauvais coups, akken teẓram l'arbitrage africain, am l'arbitrage algérien, lḥaqiqa, c'est un arbitrage ur yebni ara f lsas lɛali. Ncallah ar zdat, bien sûr, ça va changer. Mais pour le moment, l'arbitrage, il est critiqué l'Afrique, comme il est critiqué en Algérie, hein. Ayen iḍerrun d Izzayriyen à l'étranger, iḍerru i trebbuyaɛ dakini, mačči kan la JSK, yeɛni, ad d-nini ṣṣeḥ. Donc, voilà, l'arbitrage d yiwet lḥaǧa ara yessigden tarbaɛt n la JSK, ɣef wayakini, donc, il faut s'attendre à de mauvais coups. Ncallah ur d-ttilin ara, u surtout ma tleḥḥu mliḥ terbaɛt n la JSK, ma yella l'équipe turar mliḥ, ncallah ad d-tawi aṭas n yiswiyen, d ayen ara tt-yeǧǧen ad tɛeddi, ad terbeḥ timlilit. Yella ṭṭmeɛ, yella ṭṭmeɛ. Tamezwarut, timlilit ad d-tili à huis clos, xaṭer tettwaxeṭṭa terbaɛt n les FAR, tettwaxeṭṭa s le huis clos yakini, donc iḥedder ara le public, d ayen ara yavantajin cwiya tarbaɛt n la JSK. Mačči ad tt-yavantaji, au moins ur tesɛi ara la pression n public marocain ɣef la JSK. Donc, Wakini d ayen lɛali. Tis snat, ad ken-id-xebbreɣ kan, normalement, yeffeɣ-d timlilit ad d-tɛeddi, imahat i tiliẓri, umi qqaren tiliẓri n Lmerruk, Rriyaḍiya. Dinna ara d-tɛeddi temlilit akini, ɛla ḥsab akken ad d-yewweḍ lexbar s ttawilat akini d'échange inter di les réseaux, xebbren belli timlilit akini sera télévisée sur Rriyaḍiya. Rriyaḍiya neɣ Larḍiya. Akken i s-qqaren Larḍiya waqila. Donc, d terbaɛt n tmurt n Lmerruk. Donc, nezmer ad nwali lmatch dinna, d ayen lɛali, bien sûr. Le public, ur neẓra ma ad yerzu kra le public, ur yerzi ara le public, puisque c'est à huis clos. Dagi ɣelṭeɣ cwiya. À huis clos fell-aneɣ, fell-asen. Mais normalement, ad tɛeddi donc di tiliẓri akini, Rriyaḍiya, waqil i s-qqaren, Rriyaḍiya neɣ Larḍiya. Umbeɛd ur yi-d-confirmiɣ, sya ar azekka, balak ad d-xedmeɣ une page technique, akkagi, ad d-hedreɣ akkit d acu ara d-yilin. D acu ara d-rnuɣ nniḍen ɣef temlilit akini, imyuraren i d-tewwi la JSK ussan akini, akken teẓram, yella Cuɛib Bulkabul, Teksira Jaridi, akked wayeḍ-nni, amek i s-qqaren akkenni, diɣenni, netta, normalement, i tlata yemyuraren, ils sont qualifiés bac ad uqmen, ad ikin i temlilit-agi. Mais je doute belli Zimbabwe ad ten-yessexdem di lmatch akkenni, axaṭer mazal ur wulfen ara tarbaɛt, donc il faut s'attendre balak ar zdat akked diɣenni di le championnat. Justement, mi d-nuder Zimbabwe, ass-agi la page Facebook la JSK tewwi-d une petite phrase, yenna-tt-id Zimbabwe, wwin-tt-id akkenni s trumit, xedmen-tt-id, d acu i d-yenna Zimbabwe. Il n'y a ni vidéo, ni quoi que ce soit. Donc, malheureusement, voilà, yenna-d Zimbabwe, un match nul n'arrange aucune des deux équipes. Yenna-yak amɛadal gar snat trebbuyaɛ akkenni, ur yelli ara di lfayda n snat trebbuyaɛ akkenni. L'AS FAR sera davantage sous pression. Donc la pression ad tili aṭas ɣef l'AS FAR, ɛla ǧal le huis clos. Le huis clos ad yili di lfayda n terbaɛt n la JSK. Zimbabwe i d-yewwi awal Dudan, i d-yennan i la chaîne 2, i Muḥemmed Ayt Ɣerbi, yenna-yas belli, donc, l'entraînement i d-yeḍran dihina iḍelli, iɛedda akken iwata. Yenna-d Zimbabwe ata dakini yid-neɣ dihina di Lmerruk. Lhedra i d-yeffɣen, i d-yeqqaren belli iɣab, iskaddeb-it-id, yenna-d belli Zimbabwe yella di Lmerruk, d les joueurs, sans problème. Donc, voilà d acu i d-yenna Dudan i Muḥemmed Ayt Ɣerbi, la chaîne 2, nesla-yas, un extrait i d-yewwi, yessufeɣ-it-id di la page Facebook ines. Voilà. Nettkemmil. Meḥyus, Meḥyus ula d netta yewwi-d awal di la page Facebook n la JSK, mačči yewwi-d awal, yedéclaré-d, yefka-d une petite déclaration, xedmen-tt-id akka s trumit, yenna-d belli la préparation, le match akkenni, yettɛedday dans de bonnes conditions. Yenna-d surtout mi d-wwḍen, notamment avec l'arrivée des nouvelles recrues, l'équipe tient concentrée pour donner le meilleur d'elle-même et revenir avec les 3 points. Donc, ɛla ḥsab Meḥyus, Ayman Meḥyus, yenna-d belli tarbaɛt tconcentré bac akkenni imahat ad d-tuɣal avec un bon résultat, ad d-tawi les 3 points dinna. Ma tewwi-ten-id, bien sûr, d lɛali i la JSK, xaṭer ad ken-id-smektiɣ kan le classement tura, actuellement akkagi, uqbel le match akkenni, la JSK attan deg umkan aneggaru i le groupe akkenni B. Attan snat tneqqiḍin, d ṣṣeḥ nettat akked FAR Rabat, meɛna FAR Rabat ur tesɛi ara, ur s-id-wwin ara aṭas seg yiswiyen. Teẓram nekkni JSK tewwi-d tacekkart zdat terbaɛt Al Ahli 4 à 1, akken teẓram, d tiyita qessiḥen. U Al Ahli nettat tkarṭuni, tessaweḍ tesɛa xemsa yiswiyen, JSK tesɛa tlata yiswiyen i s-id-wwin. Voilà, c'est négatif, tandis que le Ahli, c'est positif. En première position d L'Ahli, sebɛa tneqqiḍin, sin ɣer-s Young Africains, rebɛa tneqqiḍin, FAR Rabat, snat tneqqiḍin, JSK, snat tneqqiḍin, goal average, akka tettwalim, ma txeẓrem dinna, iban-d belli quand même, la JSK attan deg umkan wis rebɛa, d ayen ur nwulef ara. Mais mačči ḥaca nettat, ula d Lmuludya n Lezzayer tečča tiɣrit akkenni, ula d nettat attan deg umkan aneggaru s yiwet tneqqiḍt. Lmuludya n Lezzayer, le groupe-ines, yiwet tneqqiḍt kan i tesɛa. Tandis que la JSK, au moins snat tneqqiḍin, yella ṭṭmeɛ. Ma terbeḥ azekka, ad ternu, ad terbeḥ tin, timlilit i d-itteddun, umbeɛd timlilit akkenni, Young Africains-nni, ma terbeḥ-d diɣenni dihina, c'est bon, attan ad tali mliḥ. Tagi mmektaɣ-d yiwet teqsiṭ, ur ẓriɣ ara ma teslam-tt-id. De toute façon, ḥkiɣ-tt-id uqbel ɣef yiwen yettaṣḍad lḥut. Umbeɛd, imi yettaṣḍad akken i lḥut, iɛedda-d yiwen, yenna-yas: "Amek ihi, ça mord, c'est-à-dire tettaṭṭafeḍ-d kra?" Yenna-yas: "Eh, vous savez," yenna-yas, "ma ṭṭfeɣ-d wakini i itezzin ar tṣennart akked sin nniḍen i itezzin rrif n wikini," yenna-yas, "ça va me faire trois, mais ruḥ ṭṭef-iten-id." Waki d le problème. Donc, ma terbeḥ déjà azekka, ad neslewlew. Rnu-yas ma terbeḥ contre les Young Africans, ad neslewlew encore plus. U dɣa ma terbeḥ contre l'Ahli, dɣa ça va faire vraiment tameɣra tameqqrant, ad tqualifier la JSK, donc, ɣer zdat. Pour le moment, hata amek i tella lḥala. Espérons ar zdat, bien sûr, ad fakken les matchs akkenni, imahat ad tqualifier la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef la JSK. D acu kan, uqbel, imahat ad nruḥ, uqbel ad neǧǧ ddabex uḍar, ad nwali ccɣel nniḍen i d-heggaɣ akkagi ad awen-d-hedreɣ fell-as. Balak bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef terbaɛt n Buqbu. Terbaɛt n Buqbu, akken teẓram, yettaxer l'entraîneur-ines, atan la direction n terbaɛt n Buqbu tennumi neɣ teddizinyi Kamal Gerbi neɣ Ɣerbi comme intérimaire, entraîneur par intérim à l'Olympique n Buqbu. Ad smektiɣ kan belli tarbaɛt n Buqbu, elle est mieux classée que la JSK, hein. Il faut pas oublier ça. Elle est mieux classée, attan deg umkan wis xemsa s 23 tneqqiḍin. Même classement akka am la JSK, d acu, meilleur goal average d Aqbu yellan deg umkan wis xemsa deffir n Ben Ɛeknun, l'USMA, CRB akked Muludya n Lezzayer. C'est très important de le savoir. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, tura ad nɛeddi ad d-nawi isallen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, nettkemmil srid akkinna, ttwaliɣ 14 yid-wen, lɛeslama-nwen. Ad d-nawi ɣef kra n temsal i d-yerran lwelha-nneɣ ass-akini di les réseaux, u diɣenni berra deg ubrid, deg iberdan, ma tebɣam ad d-twalim d acu iɣeblan. Tamezwarut, ussan akini i d-yellan, akken teẓram, aḍu, rɛud, amek akken yettɣenni Crif Xeddam, rɛud d waḍu ttsuḍun, rɛud d waḍu ttsuḍun. Donc, ḍerrun-d iɣeblan, gar iɣeblan i d-yellan, lḥemdullah, yella yiwen umdan, selken-t-id iɣallen usellek i tettwalim dakini, selken-t-id deg umkan iwumi qqaren Tawwurt n Lɛinṣer, di Ɛasi Yusef, selken-t-id, yeɣli-d, iruḥ ad iḥewwes ar dinna neɣ amek, yeɣli-d, malheureusement, yerreẓ deg iqejjiren-is waqila, wwin-t ar sbiṭar, ɛla kulli ḥal, bac ad idawi, lḥemdullah kan yeslek tarwiḥt-is, mazal-itt, islek-it Rebbi diɣenni. Voilà, dakini, pour éviter, ttḥadarut, imi ara truḥem ad tḥewwsem ar wedrar-nneɣ, ur ttruḥut ara weḥd-nwen, surtout ma meqqrit, Ma meqqer bnadem, ur ilaq ara ad iruḥ weḥd-s, axaṭer surtout ma yesɛa la tension, neɣ yesɛa un problème n wul, neɣ kac ḥaǧa, ad yeɣli ar ḥedd imekwan-nneɣ, ad yeqqim dinna, yiwen ur yeẓri, yiwen ur yezmir ad t-iṣubi, donc yezmer lḥal, yezmer ad s-ččen wuccanen, ma yeɣli dinna, yeqqim acḥal, ad d-ɛeddin wuccanen, ad t-id-afen, zemren ad as-ččen uccanen neɣ lewḥuc nniḍen ma llan. Donc, ttḥadarut, leḥder, aḥezzeb yugar leqḍeɛ. Ad awiɣ awal tikkelt-akini s tteswira, s kra n ttṣawer i d-ḥawceɣ sya u sya. Taki d tteswira, ẓriɣ hedreɣ-d waqila fell-as iḍelli, neɣ xedmeɣ-d une vidéo ṣṣbeḥ-akini ɣef uqjun-agi Buzzal. D aydi Buzzal. D aydi Buzzal, akken qqar winna, le buzz, d afurgu Buzzal. Ini-as d afurgu Buzzal, a yemma, ay ad tedduḍ. Lewhama, tarbaɛt-nni lewhama i yettqeṣṣiren. Voilà. Di la Maison de la Culture i d-walaɣ ayakini, dɣa ṣewwreɣ-t-id. C'est une œuvre artistique, la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, temdint n Tizi Uzzu. Sin ɣer-s, bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha ɣer yiwet lḥaǧa. Aṭas n wid iqeddcen di l'environnement dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad ten-iɛin Rebbi, vraiment sensibiliser surtout, xeddmen un travail de sensibilisation di les réseaux sociaux, tella une dame qqaren-as Ḥasni Xewwas, yella diɣenni Mass Ṣalḥi, netta diɣenni yettsensibiliser dakini di temdint n Tizi Uzzu, d imekwan nniḍen, surtout Ḥasni Xewwas, tettawi-d les vidéos ɣef leḥwayeǧ n diri i iḍurren l'environnement, tsensibiliser bac ad frun iɣeblan-nni i yimezdaɣ, u diɣen ad ḥerrken ulawen bac ad xedmen, kul yiwen ad yexdem ayen yellan d lwaǧeb fell-as, ama d imḍebbren, ama d ixeddamen, ama d ayen nniḍen. Dagi Tizi Uzzu ur tettut ara, ur tettut ara ixeddamen n l'Epicodem, tɣiwant n Tizi Uzzu xeddmen un travail mačči d kra. Ad ten-twalim ṣṣbeḥ, ad ten-id-tafem deg yiḍ, ad ten-id-tafem ṣṣbeḥ zik, xeddmen s ttawil akini i d-tettwalim, ttruḥun i tama ar tayeḍ, bac akkenni ad refden kul ḥaǧa. D ayf i d-tafem tamdint n Tizi Uzzu, kullec refden-t. D iǧurnanen, d tiqerɛunin, d ayen yellan ad t-id-refden, les corbeilles akini. Umbeɛd, bien sûr, ad ten-awin, ad ten-sdaklen, ad ten-awin taɣiwant n Tizi Uzzu, akked, amek i s-qqaren, ccarika-agi umi qqaren l'Epicodem, ad tessiweḍ lwesx akini, ad t-tawi wanda nniḍen. Donc, c'est très important de leur rendre hommage, ad sen-nerr tajmilt i ixeddamen n l'Epicodem, i ixeddmen lxedma tameqqrant. Chaque quartier, chaque rue, ad d-tafem yiwen irfed-d leḥwayeǧ akka deg ubrid, ddexxan, tibewwaḍin, d ayen ad ten-id-jemɛen, ad ten-ttawin, ad ten-iɛin Rebbi, u ad iɛin Rebbi diɣenni widak i yettuqamen, i yettsensibilizin, ḍekkreɣ-d kan sin, donc Mass Ṣalḥi akked Ḥesni Xewwas, mačči ḥaca wigi, llan wiyaḍ diɣenni, un peu partout, heddren-d ɣef wayakini, ad ten-iɛin Rebbi, xeddmen une sensibilisation, bien sûr, amer lebɣi, imdanen ad ttɛawanen diɣenni. Mačči ad ǧǧen kan kra ad tt-sinyalin, wiyaḍ ad tt-nzihen, ilaq ad xedmen lwaǧeb-nsen, ad ttqaraɛen ɣef kra n tlufa, u diɣenni imḍebbren, imarwalin aman ṭṭreḍqen, leḥḥun deg ubrid, ma walin abrid yetteddu ad isix, qwan bezzaf, amek i s-qqaren, lewsex deg iberdan ur ten-kkisen ara, ttun-ten neɣ kac ḥaǧa, ilaq ad rzun ɣur-sen, ad sinyalin, bac akken ad d-ruḥen, ad ten-awin, ad ten-kksen, bac timdint ad tqeɛɛed. U diɣenni, c'est un exemple i temdinin merra n tmurt-nneɣ, surtout dagini di tmurt n Leqbayel. Tteswira nniḍen dima deg wayen yeɛnan asemsex, twalam tura tiynatin akini i yettawin lqahwa, vraiment tikini d taqsiṭ. D taqsiṭ, d taqsiṭ, d taqsiṭ. Tikini ad d-tafem deg uberdan, ḥaca tikini. Ad ten-id-tafem, llan kra ḥemmlen ad awin akkagi deg ifassen-nsen inaten akini en plastique, neɣ lkaɣeḍ, lḥaqiqa, biodégradable, mais quand même ssewsaxen ddeɛwa, ad ten-ttawin, llan kra ad ttemdeggan yiwen ubrid, melmi kan dakini deg ubrid, di yiwen le bus, qrib yiwen i d-yenɣel lqahwa fell-i. Imi s-nniɣ, yečča-yi-d, yečča-yi-d, ma d acu ara sen-txedmeḍ? Llan kra ɣelben iqjan, ḥacakum. Nniɣ-as mačči d amkan anda ara d-tawiḍ lqahwa-inek, sew lqahwa-inek berra neɣ sew-itt di lqahwa, ur tettawiḍ ara taynat akini deg ufus-ik, ad tesneɣleḍ ɣef wabɛaḍ-nneɣ, umbeɛd amek ad s-teqqareḍ semmeḥ-iyi. Malheureusement, c'est ce qui se passe d leɛbad. Donc, tikini, ilaq ad d-yas wass, ilaq tamezwarut ttpolluent, ilaq ad ttwakksent, ilaq ad tent-interdin. Ur ilaq ara tikini am les bouteilles-nni n ccrab, n lbira, ad ttṣeggiren ikamyunen yemxalafen. Ilaq une interdiction ɣef leḥwayeǧ akini. Neḍmeɛ ad neḥḍer akkagi, akken qqaren amnac, ad nwali leḥwayeǧ akini. Tura ad ken-awiɣ ɣer yiwet tteswira anda tella teḥraymit, llan kra tezdeɣ-iten teḥraymit. Tteswira-yakini tewweḍ-aɣ-id yiwet la page, partagen-tt-id di tama n Xencla, ɛla ḥsab akken tt-id-nnan. Nnan-ak deg waḍu-yakini iɛeddan akkagi, yiwen tejjini-t ttejra-yakini, iɛawen aḍu, iɛawen aḍu, igzem-itt, igzem nnefṣ deg-s, yeǧǧa aḍu ad tt-isseɣḍel. Mi yettbin-d belli d tamencart i tt-yuraren. Muqlet tura acḥal tamencart, amek i texdem ccɣel-is di ttejra-yakini i isɣeḍlen, bien sûr, malheureusement, ha-tt-an ccejra-yakini, c'est vraiment d leɛǧayeb, am awen-id-smeɣreɣ, akini, ad twalim belli d amencar i tt-yuraren. Muqlet, ma mačči d amencar i tt-yuraren takini, inwet-iyi-d. Taḥraymit tella, tella. Tezdeɣ kra teḥraymit, ur sen-tezmireḍ ara. Profiti d aḍu, ad tafeḍ ttejra-agi tejjini zdat uxxam-is, neɣ yewwet-itt s umencar armi d nnefṣ, umbeɛd yeǧǧa abeḥri ad d-yaweḍ ad tt-isseɣḍel, dɣa ad as-inin d abeḥri i tt-isseɣḍlen. Ah ya a ddeɛwessu, muqlet tura ar wanda i ssawḍen kra imejhal. C'est malheureux, c'est malheureux, mais akkagi, d takini i d. Aya, une bonne chose, akkagi, ad ken-id-sḍemɛeɣ ciṭuḥ. Ad ken-id-sḍemɛeɣ ciṭuḥ s llubya, lluban, lluban, nekkni s-neqqar lluban akkenni, mačči d lluban normal. D lluban chez le roi de la loubia, i la rue Tanger, deg winat, di Lezzayer tamaneɣt, rrif la Grande Poste. Din i d-ṣewwreɣ, ččiɣ llubya-yakini, ruḥeɣ ar dinna, ur zmireɣ ad ɛeddiɣ ar Lezzayer, ur setteɣ ara llubya. Ad ruḥeɣ ad ččeɣ llubya-nni, le roi de la lubya, tessnem-tt, tessnem-t akk, ahat wid yessnen Alger, ssnen umkan-akini, il est populaire, llubya, sardine, yesɛa ayennat, mais surtout llubya, isem iman-is d'ailleurs, taḥanut-nni, restaurant-nni, qqaren-as le roi de la lubya, sakini, attan twalam-tt-id en exclusivité. Dakini d adinar, le dinar vous salue. Est-ce que yella wanda i tesɛam adinar akkagi? Eh ben, nekk sɛiɣ un dinar. Eh ben, kenwi ur tesɛam ara un dinar. Ha-t-an udinar, à l'origine, dinar, d waki d dinar. Ma ur tesɛam ara, nekk sɛiɣ un dinar, akka i d-tettwalim. Ad neqqim kan i lkumirs, muqlet lmizan, lmizan n zik d lmizan n tura. Muqlet tura, watini, commerçant akini, iwezn-d s lmizan-nni n zik, la balance. Muqlet, yesserbay-d sselɛa i lǧiha, yessers lmizan i lǧiha nniḍen. Ula lmizan-nni nniḍen yexdem, amek i s-qqaren, lkaɣeḍ. Yexdem lkaɣeḍ ar dihina. D acu i twalam deg-s? Wakini, c'est parce que bac ad yeɛdel lmizan, bac akkenni sselɛa ara yefk dihina, lmizan-nni kan ay yewzen. Lkaɣeḍ-nni ur t-iwezzen ara. Nekkini yiwen ubrid ruḥeɣ ad d-awiɣ aksum ar yiwen akini. Nniɣ-as, ḥwaǧeɣ, acḥal-it weksum-ina? Yenna-d aya d uya, biftak akkenni. Nniɣ-as efk-iyi-d ciṭuḥ, yefka-yi-d, yeṭṭef-d yiwen lkaɣeḍ d azuran. Ixdem-it-id akkit. Nniɣ-as ma a winna tezzenzeḍ-iyi-d aksum s lkaɣeḍ, lkaɣeḍ-nni tḥesbeḍ-iyi-d 250 000. Yenna-d akken neznuzuy aksum s lkaɣeḍ-nni. Ruḥ tura kečč iɣleb-it yiwen am wakini. Obligé, akken i yettnuzu. Il y a plus que ça, il y a un phénomène dakini ɣur-neɣ tura, lmizan ur t-tettwaliḍ ara. Ya ɛǧaba. Ya ɛǧaba, bɣiɣ les commerçants neɣ diɣenni, am les commerçants, am la direction du commerce, amer d lebɣi ad txeddem les contrôles ɣef wayakini. Ilaq lmizan ad t-iwali ukliyun akken ad t-iwali win ara s-id-iweznen. Nekkni tura ad sersen lmizan dihina, tiniḍ efk-iyi-d aya d uya, ad d-yerfed, ad iɛemmer deg winnat, ad iruḥ ad t-iwzen iman-is, ad k-id-ifk. Ur teẓriḍ d acu, est-ce que yerrespecti neɣ ur yerrespecti ara lmizan? Normalement, ur yettili ara ccek, sers-iyi-d lmizan ad waliɣ. Ur k-ttcakkateɣ, ur yi-ttcakkat. Ad waliɣ lmizan. Llan aṭas les commerçants srusuyen-d lmizan, mais llan kra xeddmen-t, c'est une pratique, c'est une pratique frauduleuse, amer d lebɣi, ayakini ilaq ad texdem la direction du commerce une opération de contrôle anda ad sen-timposer lmizan ad t-id-sersen zdat le client, iḍebber aqerruy-is anda cewwem kan ad d-yaf bac ad iwali le client, ilaq ad iwali lmizan. Ur t-yetteffar ara ad iruḥ ad k-id-iwzen din, ad iruḥ ad ak-yini atan 2 kilos. Akka le commerce, le monde entier. Acuɣef nekkni xaṭi? Acuɣef ur xeddmen ara akkagi? C'est malheureux. Voilà, donc, lmizan, xẓer wakini, isers-d lmizan ad twaliḍ. En plus, parce que sselɛa iger-itt daxel lkaɣeḍ, yeṭṭef-d lkaɣeḍ yerna-t ar tamayin. Voilà, bac akkenni iwzen-ak-id ayen yellan daxel lkaɣeḍ-nni. C'est comme ça. Et c'est ça l'honnêteté. L'honnêteté, wid iḥemmlen ad qerrben ɣer leḥram, c'est comme ça akka i leḥḥunt tlufa. Voilà, d ay bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ur ẓriɣ ara ma yeffeɣ-d kra deg mi bdiɣ l'émission akini sɣur la JSK. Ad nwali, xaṭer tiswiɛin, terbaɛt la JSK tettdiffuzi les informations deg yiḍ complètement. Ɣef wayakini, ad nexẓer la page-ines, ma yella kra i d-xedmen, atan xedmen-d akkagi, amek i s-qqaren, une vidéo, xedmen-d une vidéo, voilà, ma tebɣam ad tt-id-twalim, j'espère ur d-qqaren ara acimi, j'espère la direction de la JSK ur d-qqar ara acimi, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, pourquoi pas. Pourquoi pas, di lfayda n la JSK bac ad walin les fans-ines d acu i d, d acu n leqdic i txeddem. Ha-tt-an la vidéo, ad tt-id-smeɣreɣ ciṭuḥ. Ad tt-id-qeɛdeɣ, surfet-iyi, ad tt-id-qeɛdeɣ kan, ad twalim la JSK ass-agi dihna di Rabat. Muqlet-d amek, d acu la vidéo i d-fkan deg yiḍ-akini i d-ɣli la vidéo-yakini. Voilà. Ah, ḥebbes. Ḥebbes. Ha-tt. Voilà, les joueurs i tettwalim akkagi, donc, leḥḥun di le stade ideg ara uraren, kecmen ar le stade bac ad uraren. Voilà, c'est, atan Zimbabwe. Voilà. Ama wihin ur t-ɛqileɣ ara uqcic-ina. Atna ttruḥun-d yiwen yiwen s leɛqel, s leɛqel. S leɛqel, s leɛqel, yiwen yiwen. Voilà, ncallah ad d-rebḥen. Pourquoi pas? Azger yeɛqel n gma-s. Ajwar akkenni. Hatan Zimbabwe. Zimbabwe yeddigudi cwiya. Hatan amek i s-qqaren, axrib akked waḍen la ma ɛeqleɣ. Voilà. Donc, twalam-d d acu, l'ambiance, anwa akkit yellan dihna. Ɛla ḥsab yiwen n l'article i d-yura umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yenna-d azal n 45 les membres de la délégation de la JSK yerzan ɣer Rabat. Ɛla ḥsab-is, yenna-yak, c'est un vol spécial i s truḥ ar dihin, donc ad ifak kan match yerna ad d-uɣalen. Yenna-d, donc, kulci, kulci, kulci à la disposition des joueurs pourvu kan ad d-awin un bon résultat, ncallah. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu deg yiḍ-akini akka tettwalim. Aql-aɣ srid. Voilà, la circulation tleḥḥu s leɛqel. Voilà, d tamdint n Tizi Uzzu, d iḍ, bien sûr. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.